What's up, man? Ziux jienv zuqc gorngv waac, hiuv sekv nor meih gorngv, daaih hiuv mbuo nor meih gorngv aqv, hiuv dingh nor meih gorngv waac. Za'gengh naaic mbuo change this schedule. Sorry about that. Don't get too excited. So we have a little bit of a change right here. Ok, ninh gorngv dangh ndau wuov liemh jienv hlo deix yietc jauv liuz faaux daaih hlo yietc zorqv faix yietc zorqv naaiv, gauh horpc deix za'gengh zanc naaiv hungh faix nor mbuo zuov jienv oc, mbuo hingh dau deix baac zuov jienv dangh taux ziangh hoc mbuo faaux daaih zorqv oc. Zorqv liuz yie duqv aengx faaux nyei, yie mv gaengh duqv aengx faaux nyei. Ok, mbuo aengx mbuo nyei member, all the members, yietc zungv cuotv daaih aengx faaux. Okay, yeah, there is a second place for the smallest buck, smallest of the smallest buck. So, maaih da'nyeic nyei, mbuo maaih ที่สาม, maaih mbuo da'faam wuov norm. Mbuo mv gaengh liuz da'faam, liuz nor mbuo member wuov deix wuov oc, faaux oc, faaux daaih mbuo aengx dangh fangx siepv nyei liuz mbuo ginv domh njoux nzunc aqv. Nzunc naaiv aengx gauh sin nzingc nor oc, mbuo nyei. Loz gorngv se mangc gaax mangc mangc nyei. Mbuo daaih buonv njoux mienh naaic faaux taux jiu longc buonc nyei njoux naaiv weic auv yaac kuv nzengc. Ok, aengx faaux oc, mbuo member deix oc, siepv deix oc. Wuov zanc mbuo gorngv aiv yiem ndaangc, wuov zanc mbuo gorngv ga'sie, mbuo yiem nqa'haav nqaang. Aengx maaih, aengx maaih dangh. Wuov zanc nor, zanc zoih wuov oc. Ndaangc aqv. Yie mbuo zuqc longc daaih meih fangx nduov fungx nzuonx nduov Janx-Kaeqv deic-bung diuc hnoi daic, diuc hnoi nduov maaih haaix nyungc yie mbuo se nduov liemh meih duqv nyungc. Gorngv gorngv daaih gorngv yaauc. Nduov ndaangc aqv, faaux. Yietc zungv member wuov cuotv aengx daaih fangx oc. Yietc zungv member wuov yietc zungv cuotv oc. Aengx daaih mbuo member nyei fangx. Ndaangc yaac se zeiz caux wuov Yauh Seng wuov. Naaiv. Ndaangc aqv. Ndaangc aqv. Njiec mv njiec yie hnangv naaic. Ndaangc tanh aqv, ndaangc faaux aqv. Mbuo haaix dauh baac haiz wuov, mbuo haaix dauh wuov ninh mangc naaic mbuo youc ndaangc faaux aqv. Mikey, tell Dad to come up here. Okay, okay, nzuonx aqv. Okay. Aengx yie mbuo deix daaih mbuo naaic, ga'sie faix mienh bieqc oc, ga'sie lorz bieqc jienv. Okay, hnangv yie mbuo ga'sie faix nor, yie mbuo mv zuqc bieqc. Okay, nzuonx hnamv duqv naaic. Okay. Mbuo hnamv duqv longx duqv, okay. Buonv jienv dorn, dongh zinh njang jiex guanh wuov duqv heuc ninh mbuo cuotv ninh mbuo nyei runner up wuov daaih oc, duqv รางวัลที่สอง daaih wuov oc. Jangx wuov C oc. Ok, mangc gaax haaix dauh C njaih ziouv wuov cuotv daaih zorqv ninh nyei รางวัล duqv norm ziangh hoc oc. Naaiv njaih dorn naaiv maaih buo i norm รางวัล hnangv, nengh caux sorng hnangv, sorng naaiv duqv 100 ndorn nyaanh oc. Njaih ziouv, ninh duqv ninh daaih mv daaih fai Randy Lalor wuov oc. Tov ninh cuotv daaih zorqv ninh nyei njaih duqv oc, ninh duqv second place. Ok. Ba'taux ga'ndaatc cuotv daaih tengx zorqv. Ok, Kevin, mapv naaiv nyaanh bun ninh. Naaic m'zing njang mv zeiz ninh laaix ninh nyei dorn. 100 ndorn nyaanh. 100 ndorn nyaanh, ok, dauh naaic ndau wuov second place, smallest. Mingh leiz mienh oc. Mingh leiz mienh oc. Daaih dauh sieqv dorn buonv duqv njiec oc, 2 by 3. Nduov lungh mienh oc, fai daaih zorqv mingh nyei ของขวัญ oc. Ih zanc naaiv lungh nziex liuz fei naaiv ninh buonv njiec daaih, jamc-jamc nyei liuz nor, hnangv yie sieqv zuqc nyanc nyanc njiec mingh laengz ga'naaiv paaix mingh njiec. Okay, this is the one right here. She harvests a buck 2 by 3 with a rifle. Ih zanc ninh buonv duqv 2 by 3 liuz, sin dinx nyanc nyanc nyei liuz, yie zuqc ga'naaiv paaix njiec. Mv zeiz longc saauv-sorng, mv zeiz longc buonc mbouv oc. Okay, this is the smallest, the ugliest, whatever you wanna call it. Come up, Texan from Merced. Yie gorngv naaiv ninh blatc cei jiex ndaangc mienh nyei. Jienv naaic faix gorngv mangc duqv buatc nyei, naaic gengh blatc cei jiex ndaangc mienh nyei. Okay. Congratulations. Naaic mbuo gorngv naaic zingh laic, mbuo gorngv daux naaic yie ganh nyei fingx. Come on, Texan, come up and get your prize, man. We got Yietc zungv mbaix bun mbuo oc, mv nyungc naaiv gengh aqc duqv haic. Dauh naaiv gengh mv gaengh buatc jiex hnangv nor oc. Ziangh duqv longx mv baac buonv dauh njaih naaic faix ga'sie. Yie haiz, okay, Kevin. Yie haiz ninh 朋友 caux jienv ninh mingh gorngv daaih njaih naaiv fatv gorx buonv zungv zuqc congx ninh dangc wuov yunh zuqc mbuo congx mbui daaih haeqv zuqc njaih daic wuov nor. Okay, okay. 300 ndorn caux norm trophy oc. 300 ndorn trophy. All right, smallest buck. Daaih gorngv deic-bung naaiv mbuo haaix nyungc longx, mbuo zorqv daaih longc oc, longc nzueic mbuo longc, maaz mbuo longc, hlo mbuo longc, haaix yaac longc. Mbuo norm nyungc zeiv naaiv bun mbuo jangx taux gorngv ndau wuov mv zanc-zanc gorngv buatc hlo maaih mengh hnangv oc, faix maaih mengh nyei. Mbuo dorh 10 cent caux nyaanh wuov 5 cent mbuo mangc haaix norm gauh faix, mv baac haaix nyungc maaih jaax-zinh gauh camv wuov. B, C, B, A, C, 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 C. Mv heuc, gorngv mbuo heuc wuov. C, B, A, B, B, C, A, C, C, C. Buo kang A duqv biaa คะแนน, B duqv 17 คะแนน, 17, C duqv 20. Very close, B and C. Wow, this is why it makes so fun, because everybody's counting the vote. Again, B. Okay, mbuo heuc da'faam oc, da'faam norm trophy, da'faam place, hingh wuov oc, third place. Tov mbuo tengx mbaaix buoz heuc taux naaiv Zanc Zoih, la'zuov mienh wuov oc, Sai-Juv faaux daaih zorqv ninh nyei ของขวัญ oc, ninh duqv ที่สาม. Doh jang naaiv duqv eix norm naaiv, duqv ที่สาม, third place. $100. This is a member. So when you become a club member, when you harvest a buck, you get money. So zanc naaiv, zanc wuov faaux daaih zorqv meih nyei nduov รางวัล oc. A'zanc nzaiv wuov. 100 nor, yie gorngv doic 100 nor, gorngv 100,000 oc, mv zeiz gorngv 100 oc. 100,000. A'zanc wuov, zanc zoi oc. Aengx maaih buo lov deix. Ninh gorngv ninh zunc ziex hnoi ziex muonz nyei gueic jienv mingh nor, dongh daaih nor, ที่สาม oc. Ok, dongh daaih souv jienv naaiv. Ninh nyei dongh mbu'ndongx daaih naaiv maaih gunv. Ok. Hello, thank you, thank you. Ok, mv baac gorngv ziangh hoc ที่สอง oc. ที่สอง ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaiv, yie mbuo la'leiz mienh, la'leiz mienh naaiv baengx haic nyei oc. Duqv ที่สอง oc. Ok, Brian, you don't come up, I'm selling too. I'll take it, man. Ok, Brian, ตำรวจ wuov, ninh maaic jienv ticket nyei mv baac. Ok, Mary, yiem naaiv fai Mary aac? Maaih nyaanh nyei mv baac longc ga'naaiv daaih zorqv loh. Ok, Brian right here, the policeman. Second place. Alrighty. And now, how about another big hand for our policeman right here? Don't worry, drink all you can. He's not gonna arrest you tonight. Okay, all right. Good to go. Okay. Ninh nyei dongh daaih naaiv duqv jangx wuov A naaiv oc. Oh, B. Okay, sorry, my apology. Okay, so Brian, the policeman, got second place. Se faaux zorng njiec zorng kouv mv kouv, buonv duqv njiec daaih. Gaengh se, ninh mbuo caux morpc ของขวัญ Hennessy Privilege bun ninh. From Portland, sux zoih oc. Sux zoih yiem Portland wuov maaiz duqv gift daaih bun รางวัลที่หนึ่ง. Sux zoih aac, laengz zingh oc. Mv benx nyei youz lorqc, cengx youz mv baac thank you meih. Yie wuov maaiz รางวัล daaih bun. Naaic ninh mbuo haih duqv ที่หนึ่ง mv baac ga'sie gornx ziex hanc cuotv mbiuc mbiuv nyei nyei. Ga'sie dangh nor. Meih luoix team gauh oc, tov mbuo team gauh faaux daaih zorqv third place oc. Team gauh wuov, team gauh aac, Faan Yie mbuo team gauh wuov faaux daaih zorqv oc. Team gauh naaic ninh mbuo gorngv mv maaih trophy, mv maaih haaix nyungc, team gauh naaiv mbu'ziex dauh yaac zaaux mun nyei, gorngv zaaux mun naaiv mv longc bieqc team nor. Mbuo team gauh duqv 300 dollar, wuov third place. O, 200, tov zuiz, 200 dollar oc. Thank you. This team, you have to have a gauh on medication in order to be them. Okay. Second place. Second place oc. Brian aac, mbuo nyei team yietc zungv faaux oc, caux jienv Tony nyei team. M'deix team, norm team naaic yaac haaix nyungc nor? Njaih Jorng nor, mbuo team naaic. Njaih Jorng team oc, Njaih Jorng team faaux daaih zorqv Brian gauh waac. Texan caux jienv Brian mbuo faaux daaih zorqv nyei wuov, mbuo second place. Second place. Deix lamh oc. Mbuo maaih buoz bun ninh mbuo, ih hnoi ninh mbuo mborqv dongh wuov orn jiex deix wuov lorqc, ninh mbuo, it's not their day today. They pick the wrong partner or something. Tov mbuo faaux siepv deix oc. Ndau maaih deix mienh ninh mbuo deix lamh lauh oc. O, ga'jang se nor mborqv hnangv, se jiex dien, ok. Ninh mbuo faaux oc. Ok. Laengz zingh mbuo camv jiex oc. Ninh mbuo aengx duqv nyaanh taux jienv lorqc, not my day, mv baac ninh mbuo eix naaiv daaih special bun jienv nyaanh ninh mbuo oc. Maaih buoz bun daaih ninh mbuo i dauh oc, ninh mbuo i dauh partner. Mangc gaax ziangh duqv hlo gauh gamh yaac hlo oc, mv baac mborqv not my day today nor ninh mbuo. Mv deix naaiv ninh mbuo daaih aav go to the KP, huh? Thank you, Joe. Angelo. Now I'd like to represent Joe Bu. I'd like to represent Joe Bu, ninh mbuo represent Joe. Joe laaix ninh mbuo i Joe Bu nyei, bun diuh yie, bun diuh ndau wuov. Joe Bu lorqc, laaix ninh tov ndau wuov. อยู่ไสกันนี้ ตามหาตั้งนาน โอ้ ตะวันเห็นบ่คนดี ถ้าเห็นส่งข่าวให้ที จากนี้ขอมอบรางวัล สงสัยในคืน พบควันยืนในงานเลี้ยงส่ง น้องเป็นผู้ฟ้อนรำวง งานเลี้ยงส่งในคืนวันนั้น อ้ายจำได้ดี วงดนตรีของลาว เขาฟ้อนรำวงเที่ยวกอง คืนนั้นหัวใจเริ่มหาย เพียงพบกันหัวใจต้องหล่น จับได้หรือหน้ามน ยิ่งกังวลก็ต้องสงสัย ผู้หญิงคนนั้น ป้อนเงินกัน และเอาหัวใจ ให้ตามมาแล้วทันใด เห็นใจอ้ายแต่คนนี้ สงสัยระแวง สาวเสื้อแดงนั้นหมายเลข เสื้อลายนั้นยังคำนึง ใครผู้หนึ่งในสองคนนี้ หลักเอาหัวใจไปเสี่ยงไว้จะได้ทันที ถนอมไว้เด้อคนดี หัวใจของสันนี้ นั่งฟัง คิดถึงวัน หัวใจเรา หัวใจเสียมาตั้งดน ว่าตกหล่นอยู่ไสกันนี้ ตามหาตั้งนาน โอ้ ตะวันเห็นบ่คนดี ถ้าเห็นจะส่งข่าวดี อยากมอบเมืองหลัง สงสัยพบวันในงานเลี้ยงส่ง ต้องเป็นผู้ฟ้อนรำวง งานเลี้ยงส่งในคืนวันนั้น อ้ายจำได้ดี วงดนตรีของสัมพันธ์ เขาฟ้อนรำวงด้วยกัน คืนนั้นหัวใจเริ่มหาย เพียงพบกันหัวใจต้องหล่น จะเป็นไงหรือหน้าม สงสัย ผู้หญิงคนนั้นก็นำกันและเอาหัวใจ ให้ตามมาแล้วพันไมล์ เห็นใจอ้ายแต่คนนี้ สงสัยระแวง สาวเสื้อแดงมาหมายเลขหนึ่ง เสื้อลายนั้นในคำหนึ่ง ใครผู้หนึ่งที่สองคนนี้ หลักเอาหัวใจไปเสื่องไว้จะได้ห้ามมี ถ้าลองไว้เท้าคนดี ค่ำคืนจะมีหากิน Tov diqc zuiz bung tepv mbui dungx gaengh nzorng, hoqc mbiex i ziex gorngv baaux ngongh ngorngv lorngx lamh maac nziaauc, guix ndanc biauv maiv dungx gaengh hemx, tov dungx liemh ga'naaiv diuv win. Yiem meih guoqv ndau gong camv gauh nyauv jiex jaaix, taux hnoi zingh njiec daaih cingx duqv maaih nzung njiec diuh, tov baaux diuh jai zeic nzauh, oix caux baaux maiv zuqc nyaiv niaa. Lauh gauh mbuox cingx buangh guaatc yietc zuangx mienh muoz-doic, hnyouv yaac fiem yaac oix duqv camv hnoi cingx buangh lunc, gorngv oix lunc zuqc zanc gong zoux hnyouv fong yongc daaih juangc baaux nzung. Duqv doic taux hneiv gauh nzorc yaac fiuv, buangh liuz njien-youh zien, buangh liuz hmien jorngv fiem longx hnyouv, njien-hei louc dungx hietv gox, gamh nziex gox lorz jauv njien-youh. Lauh gauh mbuox cingx buangh guaatc yietc zuangx mienh muoz-doic, hnyouv yaac fiem yaac oix duqv camv hnoi cingx buangh lunc, gorngv oix lunc zuqc zanc gong zoux hnyouv fong yongc daaih juangc baaux